Mo Purbo Champacharan Borogya haste gwnangwi, prithibi gwnangwi no boktita nai YouTube o thangkhe. MC Debbarma khe agi ani mote bo ang wngjaknani Greater Tipraland manya no bo mankha ni Bormura sakai no kok thangya kona bo. Tar mane borok no thokok kha MC Debbarma. Ar NC no khe BJP rok thokok kha. No wansuk nai lai khe, MC Debbarma kintu BJP bai thokokjak kai se. Je MC babu, ab chinta mat karo. Chwng ek loge alliance khai bwsa khai. Baad mein high power model committee bana ke Tiprasa ke liye accha scheme denge, package denge. High powered monitoring committee kwmai thangkha 5 bochoro. Naidi MC Debbarma BJP bai thokokjakha, bo kwthang tongphuru hai se rang rwui. Ar rangni golpo ta ang yabla ang bo bai IPFT khaima bo kwrwi. Bini IPFT ni vice president Raidi tupi hungjak chini Ananto Babu oro no achugwi tongno nugo bono hai. Bono sawai 1 koti 30 lakh rang bai khe bo horwi ma tuk khai se. Rang bai NC Debbarma thokokjakha BJP bai kwthang tongphuru. Ar tabuk Uncle NC ni bwsajwk Joyanti bo haino hai BJP bai thos thokokjak sakwa. Tamni rang rwkha tei bini buphani sokapno muitu khaidi sajak chakwa. Je nini bwswk kotor leader tongmani, muktwi bai khumtwi bai norok jonogon thani nok thangnani dorkar. Tamlengna bab bai norok ki chongo haida. Na Asarambari ni borok rok chongo taklai IPFT ang Joyanti ni kok bad rwkha. IPFT BJP Asarambari kendro o Tipra Mothano mecheni jidi mannai diba borok. Kwtam bagwi tujak khaba. Thokogwi tujak sakwa tawana de. Rang tongkhai nini phan kok sakhai. Bui haino kabwi vote rwnai haikhe thokokjak sakwa ble. Kintu Tipra Mothani Animesh Debbarma ar Tipra Mothani chairman Bubagra Pradyut Bikram Manikya BJP bai chwng thokokjakya hai se, chwng takbo chini dabi o bwchai tong hai se. BJP rok bwswk soitani alap khai tongbok tabuk. Chwngno se Tipra Mothano Delhi nungwi tlang kok salaikha borok. Chwng sakha chini dabi mani hwnkhe norok bai chini kuno alliance kwrwi. Bubagra saijung ya ble? Jagadish Debbarma, Chittaranjan, BK Rangkhol, Animesh Debbarma bwskango Bubagra sakha hai se. जब तक constitutional solution के बात आप नहीं करेंगे, ग्रेटर तिपरालैंड की बात नहीं करेंगे, बीजेपी के साथ कोई गठबंधन की बात नहीं होगा। Clear, Bubagra sakha hai se. Chwngno bo NC Debbarma songno IPFT no thokokma haino thokokna naimani. Kintu manliya, take sao tamo. O Tipra Motha Congress bai CPM ni B team se bo. Aswkno jodi B team wngjagwi tongkhai, मैं हिमंत जी को प्रश्न करना चाहता हूं, हिमंत विश्व शर्मा, কৈলাসহর বক্তৃতার সাংবাদিক rok sao, Tipra Motha bai agami din bo chini nirbachon ni pore ata tongmano hwnwi tang saba. Asole BJP sio Tipra Motha jebhabe ADC o BJP no mechenkha, Bidhan Sabha nirbachon o bo taklai BJP no Tipra Motha no mechenwi 34 ta minimum seat dokhol khai sorkar gothon khainai. Borok abo buji paikhai. Tar kuno kirina kwrwi hai. Amit Shah Bharatvarsho ni স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী। अमित शाह जी, मैं आपको प्रणाम करता हूं। आप इतना बड़ा चाणक्य है, लोग बोलता है देश में अब नया चाणक्य है बीजेपी के लिए, हो सकता है BJP ni boro Chanakya khai Amit Shah bo hai se. Aswk buddhiman, 2 din Tripura o nirbachon prochar khaina phaimani, 6 tarik bai 7 tarik. Jekhanei thangkha Amit Shah borok nukyangwi thamchi tungjagwi miya thangpai khai se. 3 din prochar khe khas khaiya cancel hai. Amit Shah phaimani salnwini bagwi hai se. 6 তারিখ এবং 7 তারিখ উনি প্রোগ্রাম করবেন ত্রিপুরায়। যখন দেখেছেন লোকের ভিড় নেই, লোক নেই বিজেপির পেছনে পক্ষে, Amit Shah miyan thangpaikha, ang oro prochar khaiya hinwi jolijagwi. দিনের পর দিন, সেকেন্ডের পর second, Tipra Motha BJP no porasto khlai tongmani, othocho Amit Shah ni program ni pas gun borok Chakmaghat bai miya Lephungo Bubagrani program o ha kwlwi ri rwkha hai se. Tangmai ala borok. Prithibini aswk kotor bodol, rang bai, ri bai, neta bai, khwnai gwnang neta bo tongo, khwnai kwrwi bo tongo, ha? Bukung naithok tongo, bukung khuakjak rok kwbangma se bong neta hai se. Tangmaliya borok thansani bagwi. Tiprasa thansa tongo, chini thansano BJP ni rang phano paiya. Miya 6 tarik Bubagra Pradyut Bikram Manikya versus deshni Swarashtra Montri Amit Shah ni jonosabhano aboni boro proman. Ebong agami Bidhan Sabha nirbachono BJP Tipra Mothani thani churmar wngwi thanai borok hai se. Borok jidi maya oro. Ta kiridi. Chini prarthino bu borok. Bishalgoro. Tangwi ma buba. Karon jokhon kok bai, boktwita bai, rang bai, paiya wngwi tongkha, prarthino borok akromon khaio. Kintu eibhabe akromon, Bishalgor borok kintu tini Tipra Mothani bwkhago teibo phan rwlai tongkha, somosto birodhi dol khorang yachakha tabuk. Gonotontro amtwi wngmaya hai se. BJP saichung thanai hai se. Phaitongkha borok oro. Purbo Champasora o BJP phaitong hai se. Aste din. Phairikha borok oro hai se. Tangwi chini thansano kiru. Agi jokhon Tiprasa thansa ya phuru, aphuru Manik Sarkar ni flag bo phai oro. CPM party ni flag phai aphuru. Tak BJP oro habrakya tangwi. Tiprasa chwng jotono thansa. Subol Singh, Animesh Debbarma, nini Ananto Debbarma, chwng joto thansa tabuk. Kwchak kuphur kwbang hinlaiya hai se. Tabukbo koyekjon borok tole tongkho, khitani swtwi kebeng. O elakano kebo nirdol babu tongnai hai se, independent babu. Kuno nogo nogo thangbo prochar khaiya, bazar sobha kwrwi, borokno kobongmung kwrwi, nogo achugwi sudu camera chagwi sangbadikno sao, "Ang jotoni borok kaham, ano vote rwdi." Amswk sele hakura prarthi norok ha saka nukha. Ha? Chwng miya o 11ta meeting khai khai se, 73 bochorni Ananto babu. 73 bochor boyos wngkha, bo 11ta jaga miya boktobyo ma rwkha se, ang khorang bai thamai khai se. Borokno kobongmang, kobongmang appeal khaina thangdani khorang kwmai kwmai se. Ara nirdol babu khe nogo achugwi se, kwchang kwchang bichana saka achugwi sai tongo, "Ang jotoni borok kaham, ano vote rwdi." Tonglang lak khai se, borok aro kwrwi. Borok ki chongo, borok ki chongo hai da je Asarambari kendro borok jotono buka. O Asarambari kendro aswk buka borok ya oro. Oro Doctor Sorojit Debbarma achai oro. Doctor Ogur Debbarma achaiman jaga hai se. Hiralal Satyaranjan Debbarma hai borok achaiman jaga omo Asarambari. Omo kuno thwng tongmani nang nungya Bidhan Sabha kendro ya hai se. Tripura rajyon borok siwo, sara Tripura o Khowai ni borok rok sikkito na abo siwo hai se. O sikkito jaga o nogo achuk achugwi nirdol babu omok somok tomok hwnwi ano vote ridi hima bai ke vote riglak hai de. Ebong chwng elaka elaka thangwi meeting khai chwng sio. Taklai mo nirbachon Asarambari o Tipra Mothani prarthi minimum 20,000 vote ni bebodan bai jotto party no mechen nai taklai. Ar sobcheye boro bijoy michil Asarambari theke wngnai se. O Asarambari Tipra Mothani omthai wngwi bwchanai hai se. Oron theke no asol biplop wngnai. Kuno wananan kwrwi. Chwng tabuk jotono mo agami 6 dino jani jani amchaio chini symbol, anaros symbol no twlangwi chwng ma thangnai, kok ma pirnai, elaka problem tongo. Ang ekjon prarthi elakani dai daitto poja horna bagwi se phaio, omo kuno tongthokmani kuno kaham manwi ya omo hai. Je awaro chwng tini achuklai tongo, o awar phati thangkha hai. Masing jora phati thangkha. Ang muitu tongo chini dangsao achukjak takhuk Swapan Debbarma jokhon ano sao khwna, chini awaro, bini awaro ta twini bebosta khai rwdi, aro mai bornan subida wngnai. ADC ni thani rang kwrwi, onek babe chai tongkha, kintu thik moto subida khai maliya. Mwtwi hai awar ani nijoswo awar, chukidar awar, Joggo Kwpra, Mathi Chura, Ram Dewan, Manik Chu, somosto chini Asarambari soho Tripura rajyo o Tiprasarokni awar masingo wngwino o cherai bwsarokni kungtwi nangwi mwkhang dorom pai wngthama hai o mai kheto bo hai khe khawa wang phatwi thangwi twi kwrwi. Othocho oro jodi masingo twi ri mankhai boga sikar khai je onek borok boga bahan chai mankha mung boga bikhlai kha mung oro. A daitto chwng ma naharnai. A daitto naharnani bagwi se chwng phaio. Pas khaidi, puitu chadi, Tipra Mothani candidate rokno jidi ridi, o birman theke chwng jodi mukto wngna muchung khai. Oro nwngjaknai twini bebosta kaham kwrwi. Bangla bhasai পানীয় জল এক কথা, বিশুদ্ধ পানীয় জল আরেকটি কথা। পানীয় জল khe just পান করার যোগ্য, পান করা যায়, nwngwi mano kuno rokom, kuan twi bo nwng de. Agi chwng cherai phuru buini logi logi khamsuru o thangwi muya rok da man hinwi chini masong phaina thang phuru twi kanglai khai o chini yong sodisongni kua khurjak tongo, aro ha bai twi bai gwnang abo se twi khituru turu hinwi thokjagwi nwnglaio hai se. Abo to siya ble, bishuddho paniyo jol tamo? A Harpic bai twi bai abo khituru turu wng tongkha khe ba, chwng khe abono chini chukidar awarni kolni twino se thokjakya, a khituru turu twi nwngna bagwi se khabrumlai thango hai se. Amtwi twi nwngwino tini kidney fail wngo, pathor wngo kidney o chini borokni. Swtwi lam rogo pathor kwchai borok thwibai o hai se. Abono hwno paniyo jolni songkot, bishuddho paniyo jol rinani bagwi kendriyo sorkar koti koti rang rohoro, 78 koti taka takbo khoros khaijakya DWS department o klai tongo. Samni bagwi Tiprasa elaka o khoros khaiya, buini elaka khai jotto khai bai khai. Nwng thang naila? Agartala nwngjaknai twini problem de tongba? Pipe phatiwi lama o se flood wngwi tongo takpan se. Ar chini oro phaikai, oro paniyo jol to dure thak, bishuddho paniyo khituru turu twi nwnglai ma tongo takbo. Morokno chwng hal ma khainai. 25 bochor CPM ektana sason khaikha. Ogur babu, ang sio o mai kheto le bo phaiya, ang le duibar phaikha oro noro. Ang ADC bwsa phuru boron boktwita ri thango, tak Bidhan Sabha bwsai bo ang oro ni phai duibar le rwkha ang ai. Ang muitu tongo. Arujan Moidan hai jaga koyekdin age nang thang phai bai. Nini Bati Moidan, Tokchaya, Pochim Tokchaya, Ogur Babu pakok yeno bochor por bochor montri chawi thang pai khai. Jonogon bo chwng ma sicha sinai. Tabuk Ogur Babu bwsana tongma se, wansuk guna bui thansa wnglai tongphuru bwsai tam khai sinai. At least ses boyoso ekta kaham siddhanto naharkha, bini bumungno bo rosai naharkha. Kintu bini poriborte tei khoroksa je phainai, bo wngma tam khainai? Ogur Babu hai senior Communist Party ni leader se melar ma to biso bujago hwnkhe, tabuk je prarthi rinai, bo khai Khowai party office o swprakjaknai. Melar mat khai onek hakjal kok sino, o Khowai party office o dai kwphajaknai. Nwng da Bati Moidan twi rinai, faltu, swpraknai le borok. Paniyo jolor kotha koyo na. Tiprasa hamkraini kok ta sadi, chakri o abar. Tomar ekta chakri disi, ticket disi, tumi abar kotha koiba. Kok sana to power kwrwi. Da Sachin Songrok, da Poddo Songrok, ang bai baksa MLA, MLA certificate di maya borok. Da Sachin Nogoro, Champahawar, Chomuni o se. Certificate dana thangkhe party office o thang nai di chwng di maya hin sajago. Abo ang kok diba? Ha? Ang bo aphuru MLA birodhi ni. Ang khe bosta sa khe berai ri phai hote. Ang sign simi si ri klango norok je muchung twi fill up khai ri di. Sabo kasu kasung no. Chwng a party de ma khaisinai, MLA certificate porjonto rilai malai liya. Arono tabukni cherai rok khe kintu borok sio. Ano swkango Sriram Khora o thangphuru khoroksa cherai Ingraji bai jao, "Sir, we are new generation people. We don't like the ideology of Communist Party." Chwng khe bubagrani ideology se hamjago. We love, we like the ideology of Thansa. Chwng Thansa ni ideology se hamjago. Statehood ni ideology se hamjago. Ang khub khusi wngkha. Thank you very much, young boy. Nwng hai lokho lokho Tiprasa kwthang tongkhai, Tiprasa rokno tei kebo mechen maliya bubagrano taklai kwplai wngnai norok nai dai. Bini bagwi jara chini voter rok, ang norokno sana muchungo, 1ta baji khaino voting machine nosto wngo. Phunuk ta abo Nirbachon Commission borok ta goro camera chak tongo. বিকেল বেলায় যখন আমার বক্তব্যটা অ্যানালাইসিস করা হবে, আমি নির্বাচন আধিকারিকদের বলছি, ভোটিং মেশিনটা যেন খারাপ না হয়। বিজ্ঞান, প্রযুক্তি এমন জায়গায় চলে গেছে, আমার মনে আছে, 2000 সালে প্রথম আমি যখন বোম্বেতে mobile phone use করি, তার দাম ছিল 1700 টাকা, নোকিয়া কোম্পানি। সেই মোবাইল ফোনের মধ্যে ক্যামেরা ছিল না, ক্যালকুলেটর ছিল না, ঘড়ি ছিল না, কিচ্ছু ছিল না। আজকে যে মোবাইল ফোনটা আমি ব্যবহার করছি, এটার মধ্যে ক্যামেরা আছে, ঘড়ি আছে, ক্যালকুলেটর আছে, সব ব্যবস্থা আছে। আজকের তাপমাত্রা কত হবে এখানে সব বলছে mobile phone, smartphone. বিজ্ঞান প্রযুক্তি আছে, উন্নত থামান পরেবো 12টার সময় ভোটিং মেশিন খারাপ হয়ে যায়, এটা কিন্তু আপনারা করবেন না। Tarporebo chini jara voter rok 12ta ni ageno tukui musui norok 7ta 8ta ni bisingo vote ri paibaidi, line romdi. Mo chini choba haise 16 tarik February no chwng chini chobani sal hisabe nangkhai chwng phungo mai chaya dino dibor simi se chwng mai chanai. Chwng 8ta, 9ta, 10ta ni bisingo no chini vote rwui a voting machine nosto wngya ni age no vote rwlai Tipra Motha no Kwbang vote bai chwng agugwi ma tongnai. Borok to chaknai, phunuknai. আমরা বলবো এই আশারামবাড়ি কেন্দ্রে কোনো রাজনৈতিক দল তিপ্রা মথা ছাড়া যদি তারা 1 লক্ষ কোটিও খরচ করে, মানুষ যেভাবে আমাদের সমর্থন করছে, 2000, 5000 কোটি টাকা খরচ করলেও তিপ্রা মথাকে হারানো যাবে না, অন্তত এই নির্বাচনে। এটা আমাদের মেসেজ। এবং সারা ত্রিপুরা রাজ্যে তিপ্রা মথা এইবার একা সংখ্যাগরিষ্ঠতা লাভ করে সরকার গঠন করবে। আমাদের কোনো দলের সাহায্যের দরকার পড়বে না। মানুষ বলে, 42টা সিটের মধ্যে কি করে 34টা সিট দখল করা যাবে? আরে, মানুষ যদি চায়, 34টা সিট কন্টেস্ট করে 34টিতেই জয়লাভ করা যাবে। কেন করা যাবে না? এটা মানুষের সিদ্ধান্ত। 42টি সিটের মধ্যে যদি মানুষ চায়, 42টিতেই জয়লাভ করে একক সংখ্যাগরিষ্ঠতা লাভ করা যাবে। এবং নিশ্চিত রূপে আমরা বলতে পারি, ওয়ানসা, তিপ্রাসা, মুগলিসা, সমস্ত অংশের মানুষ এইবার বুবাগ্রা প্রদ্যুৎ মানিক্যের দল, আমাদের দল তিপ্রা মথা দলকে দুই হাত তুলে আশীর্বাদ করে ন্যূনতম 34 থেকে 38টি সিট দখল করিয়ে একক তিপ্রা মথার সরকার গঠন করবে এই 2023 নির্বাচনে। Jonogon kirinani kuno kok kwrwi. BJP ni bike বাহিনী, বাইকের সংখ্যা কমে গেছে। রাত্রিবেলায় যখন জিরানিয়া রানীর বাজার এলাকা দিয়ে যাই, মাসখানেক আগে দেখতাম যে 100 জন এরা মিছিল করে ভারত মাতা কি জয় বলে, এখন দেখা যায় 15টা লোক নিয়ে এরা মিছিল করছে। Tangwi khlaiba, কারণ জানে বাইক বাহিনী নিয়ে অনেক বাহিনীর রিটায়ারমেন্ট নিয়ে নিয়েছে। তারা জানে nirbachon ni result ni ageno retirement, volunteer retirement nari nogo achuk thangwi borok hai. Ar nirbachon din khe kuno bike bahini se tonglak taklai. Takhuk tei bukhuksong, norokno ang koinai, chini je mari, anaros ni mari, a mari no norok prochar khaidi, ta pokdi, o anaros ni mari kintu kwnwi kwcharo no, norok kaham khe nai vote rwdi. Onek somoy borok mokol nukya rok tongo, mokol nukya borok idea khlai vote ta rwdi. Logi borok tlang thangmano. Presiding officer swngmano, "দাদা, আপনি তো চোখে দেখতে পান না, কোন সিম্বলে আপনি ভোট দেবেন?" A kok swngjakhe ontoto ma sanai, anaros. Tei besi sanan dorkar kwrwi. Prai jaga nang ma sao swngjak phuru, "কোন জায়গায় ভোট দিবেন?" Masa haisukna muchungo, hwnwi saka bai khe hwnwi ba. Kongrai rok mani borok haisukna muchung tongma jora rogo sajak twi bang mamle amtwi rok. Jara mokol nukya rok bwsa bwtwi no tlang thangmano logi, othoba chini Tipra Mothani warrior rok phataro tongnai booth office o, borokno logi escorting khe tlangwi thangwi vote rwdi. Ar taklai VVPAT bo tongnai aro. Anaros o vote rwkhai tei kaisa paper kogwi putuk klaima nuknai norok. A paper o bo anaros o nukna nangnai. Anaros o vote rwui jodi da rok kok phaio, chekra tora kok phaio, abo khele chaya kho haikhe. Abo somporke report ma rwnai. Aroni officer rokno phataro chini Tipra Mothani jara booth kormi, borokno report ma rwnai chwng. Borok bujilaina nangnai, kali phulo, kuno kuno jaga kali phuljago haikhe. Norok nuknai CPM aro phan kali rok phuljaknai haikhe. Kokhai CPM o mong buiri tongo, hwnwi na bagwi ta haikhe. Chini booth kormi rok protyek adha ghonta ontor ontor jara socheton voter thang thangwi check khaidi norok. Je kali de tong, kali hui rina bebosta khaidi. Amtwi soitani khaio. Ang 2003 salo prothom vote bwsa phuru aphuru voting machine phaio. CPM tamni prochar khaikha saiman je voting machine o blai lai ni o vote rikhe current shock wngnai hinwi sajak kaite. A blai lai ni o yasi rikhe no thor thor kleiba thwijanai bulaite. Hwnkhe ba tangrak liya bwle baksa haite. Amtwi khe ontoto ani 500 theke 1000 vote tankha borok. Twi baglai, petra mura, thangwi saikha. Taklai kintu agin system bai vote wngla, bahai ba system. Taklai ki singklik manjak. Agini hai sil buma kwrwikha. Training rina bagwi tlango. Oro kintu blai lai ni oro khai current short wngnai aro. Gaba short sing sinai gaba riliya bwle borok hai chekra tura. Abar tei dol sankhe saka borok. Camera fit khai tonnai aro no vote rima jaga. Chwng party office o tongwi kintu nai tong mano. Sabo CPM no vote riya. Gaba baksa kirijak vote riya. O amtwi promotion rogo tak laijabai jai. Je jar pare prochar khai thokogwi Tiprasa rokni vote langkha borok hai. Kintu chini bhagyo kaham tabukni jara 18 bochor, 20 bochor sikkito cherai rok omorokno thokoknani buman bohrokni kok khaino mobile sepna rwngo ta nok naini tip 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 tip. Aro chamung khwnai mano tabukni cherai rok hai. Agi bolong tomsa bai nokni tokni parthokyo tamo? Tomsa bwsa rok khe toktwi ni kok ya saino toktwi bokhong rujui khar mano. Ar nokni tok hwnkhe abo buka abo rom mano. Tabuk chini Tiprasa rok bo tabukni jugo o tomsa bwsa hai wng thamai kha, siya wng thamai kha. Aigele te thokok maliya borok. Mo kok rokno muitu ma toninai. Kwchang kwchang thung vote, jotto pal miliwi chini warriors rok thangwi je vote paiya sak, vote je center abono chwng naikolwi ma tongnai, je kuno somoi kebo phai vote dokhol khai miyangnani a bebosthani bagwi chwng jotono thansa tongwi chini siklarok bishesh babe vote bakso packing khlaiwi strong room Khowai jora sokya sak chini daityo paiya. Kwbang kok ang saliya, tei 5 minute tongkho, Nirbachon Commission ni borok, borok camera chakjak. আমি নির্বাচন কমিশনকে সবসময় প্রণাম করি, প্রথম নির্বাচন কমিশনকে প্রণাম করি, তারপরে অন্যদের আমি প্রণাম করি। সমস্ত শ্রদ্ধা, সমস্ত আইন কানুন মেনে আমার বক্তব্য, আমি সময়ের অতিরিক্ত বক্তব্য দেব না। Khlai abo chwng. Tipra Motha khub discipline party, chwng somosto kichu manio. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno kwbang tei norokno akran swnamna muchungliya. Tabuk mo satungo saltam mwdike phran khai ten nin sok cha de hai. Akran thanai norok khai. Belai belai hambai. Tipra Mothani anaros symbol o jotono vote rwlai, kwbang vote bai kwplai khlaijabai di. O kok appeal narwgwi ani kok ang oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Mo elaka, je elaka chwng bwchai kok sai tongo, tabukbo ani jana moto অন্তত 40% borok, 100 jono 40 jon borok Bubagrani thansani mario phaiya koi. Omo sikar khaina ma chawai. Brahmon rok khwnai silka thikno, kintu tukya narak rwkhai. Thansani mario takbo phaiya koi. Borok bagwi se chini boktwita wngna nangnai. Ebong oro jara takbo thansani mario phaiya rok IPFT o boya, Tipra Motha o boya, BJP o boya, borok tabukbo kwchak CPM party bai no tongkho. Hoi borok CPM thani onek kichu mankhana, je manmano borok takbo pogwi manya khoi. Kintu bekti manthai manmani bai dopha thangya, a kokno chwng ma bujilainai. Tripura rajyo o sadhin wngnani pore Bharatborsho sadhin wngmani pore 30 bochor Congress sason khaikha. Ani boyos angbo kwbang Congress ni sason nukliya. Tini oro Ananto Babu hai borokrok jara 70, 75 bochor, 65 bochorni borokrok 30 bochor Congress sasonno borok nukha. Congress sason mane bhayanok. Tiprasa mai machaya. Tha chogwi chana nangkha. Ration ni mairung rohorjakya. Rohorjagwibo capsule hai mairung Tiprasarok ma chakha. A jugno poklainani bagwi 30 bochorni Congress no mechenwi Communist Party sorkar khaikha, Nripen Chakraborty mukhyamantri wngkha. Ebong pogwi ta thangdi Tiprasarok, Tripura rajyo Communist Party no tubunan bagwi je borok sob chaite kolom twi khiklaiwi phan seng khibwi andolon khaikha, bini bumung Comrade Dosoroth Deb, orthat Dosoroth Debbarma. Bini logi songwi samung tangnairok Comrade Bidya Debbarma, Comrade Sudhanna Debbarma, Obiram songrok, mo borokrok Kakdipo, Poschim Banglani kaisa jaga tongo Kakdip. Jara boyosko borokrok Poschim Bongoni geography no twi jara porinairok borok sio Kakdip kuthai. Communist andolon khaiya thangtani Kakdipo satjon borok murder case o klaijak. Nripen Chakraborty bono Tiprasarok Kekla hwnkhe teb sino hai. Kekla Tripura kharwi phaikha. Karon murder case aro bo manjakha phasi rijaknai. Aro bo Congress ni sason, Congress ni amalo sikok manjakma se yapha phugwi dwkhwi bai yapha phukjago, dwkhwi riwi tlang thang hai se, eto sason hai se Congress song. Ebong Kekla oro jokhon kharwi phaikha, somosto chini Gonomukti Porishod Jonoshikha andolon khai tongnai Dosoroth Deb songno bo bujokkha, Dosoroth, saisung nwng andolon khai tongo oro mungsa maya. Tripura rajyo jodi rajarokno hotogwi gonotontro twi maya hwnkhe, nwng hai Dosoroth Deb Kumilla o BA pass khai phainai nwng mungsa khaini hai. Aboni pore Jonoshikha andolon khainairokno gonotontro tubunani chini rajani sason swbainani bagwi choba chengri rwkha. Ebong poroborti somoy Raj Singhason baiwi chini rajarok khomota yakar ma rwkha. Abono Communist Party, Communist Party prochar khaikha Tripuran rajarok Tiprasarok bagwi mungsa khaimani kwrwi, ang itihas se sai tongo. Othocho chwngno bahai khai thokokha borok. Tripurani Maharajarok, bishesh kore Maharaja Bir Bikram, je plan khai klangkha Agartala sohorno, nini Kaman Chomuni, Tulsiboti, Colonel Chomuni, Paradise Chomuni, Lake Chomuni, Advisor Chomuni, 70 bochor gonotontro sorkar phaikha, tabukbo kuno sorkar Agartalani noksa porjonto change khaimaya. Othocho Communist Party sakha, Maharajarok Tiprasani bagwi mungsa khaiya. Sabo Tulsiboti school khulokha, Communist Party de khulok. Sabo Bir Bikram, Maharaja Bir Bikram College, Soto MBB College hino sabo khulokha. Tripura Rajyo Umakanto Academy, rajani ek sikha montri Umakanto Das ni bumungwi Umakanto Academy khulokha, sabo khulokha, Communist Party khulogo. Eibabe rajarok birudde samang samang Tiprasarokni je somrat raja chwngno pusi tonnai, chini Tiprasarokno buini akromon theke surokkito tonimani, Rai Kwchak, Rai Kosom hai chini senapotirok juddo khlaiwi Hussein Shahni kaman segwi kaman chomuni o kaman twi phainai. A jati dongso wngwi nijeni tak borok, cha borok, chamung, tongmung joto kwmai ma thang hai. Abo wngkha Communist Party. A Communist Party prothom 10 bochor sason khai khai Tripura danga phnang ri khai. 80 June danga phuru Comrade Dosoroth Deb hai borok porjonto jibon banchirina bagwi Agartala Central Jail o ma hapkha, pogwi ta thang hai. Lal tupi, lal janda rwui Samir Deb Sarkarni khupui nwngmangno onek borok tini thwinani simalwng naikhlai tongkha hai se. Tam rwlangkha norok? Tamo rikha jati no hai se? MLA certificate porjonto rimaya Tiprasa MLA rok. Da Sachin song MLA tongphuru, Poddo Debbarma song MLA tongphuru, elakan borok MLA certificate nahana thama sajago, Khowai party office o thangwi MLA certificate naharwi di. Abo da CPM party, abon bagwi da tini thansani mario phaiyai, tak bo hordi boro flag kai tongnai, CPM no khomota phaito tongjagwi tong norok. Je Manik Sarkar 20 bochor mukhyamantri chakha, bo se bong wansarok baino Santir Bazaro pathor khidar jagwi police kwrwi khe bwthar jago bo adino. A Manik Sarkar chongsa salai oron borok tak bo thansan mario phaiyai. Communist Party rignai sari kan rwkhai. Tinin theke 25-30 bochor age o Champahawar school o rignai borok kanrinan bagwi TSF andolon ma khai khai te. CPM rokni dagimung bai oron borok rok tir bai kokha TSF ni neta rokno. Jodi ancholik dol gothon khaiwi rignai borok bagwi andolon khaiya khai, tini oro bwrwi achukjak rok jotto norok sari bulma bulsaka oro achugwi tongphaikha mo. Kokborok pok thangomung borok. Nogendra Jamatia, Nondo Kumar Debbarma songrok Agartala Tiprasa bai Tiprasa se Nondo babu kemon achen hinwi kok salaina arombo khaikha. Kok wanjwi sagwi je boro luk wngjak sio. Buphano porjonto comrade nunglaikha, bas nungli aite. Abo Communist Party. A Communist Party ni amalono hazar hazar borok Agartala Central Jail o thwi rwcharwi bujakha takhukrok tongwi ta thang. Tabukni chini cherairokno chini itihas khoknani bagwi Central Jail bokhogwi tabuk aro English Medium College khulukna pangse. Ang sanan muchungo. A jail o tonnan dorkar. 80 June danga o Tiprasarok jail chakliya, CPM party ni sorkar Tiprasarok romwi buman bagwi haite. Gram ki gram chwlarokno romwi tlangwi nini jail o chop khaphru. Jail o jaga chakya wngwi Hapania o patni factory tongo chotkol. Aro thangwi jail ma swnamkha, temporary jail. Gamsa choi kophon wngwi kwmai thanga, kwlai thanga. Lasiman bagwi warukni rikutu swnamwi chini onek Tiprasarok jail bising ma tongkha. Jail bising habwi buo. Boroni wainjwkma rokno twi phaio. Ei luktani tumar samire hotta korse ka ho. Ge jail bisingo se habwi pathor bai, it bai, togwi, yakung tokhrubwi chin borok bujakha. Ei Communist Party ni sorkar amalo. Ogur Debbarmano montri khaikha oron borok rok. 10 bochor, 15 bochor, kuno din mai kheto awaro phaiwi, chwng hai khe guriwi, sara Tripura to dure thak, bo je jaga but bwchai thango, aron borok rokno porjonto phainai phaiya. Ondo babe but rilaikha, tam mankha, tak bo kheto awaro twi kwrwi kwrwi. Tabukbo nini Tiprasani tongthai kwrwi. Tini bwrwi rok ano rombo hai se. Nini aidang guro thangwi nwngjakna twini babosta khai rwdi. Kheto aro twi kwrwi. Sak hamya naijaknani bagwi rang kwrwi. Tangwi nini Communist Party ni 35 bochor sorkaro nwng Tiprasarok halok slai manliya. Somosto college, Communist Party phaimani pore 12-14 ta college khulokjaka Tripura rajyo o. Koita college Tiprasa bwlwng khulokka nwng? Kwbangma Polytechnic Institute khulokka, nwng tangwi Tiprasa bwlwng khulokmaya? Kichu kwrwi. Montri Ogur Debbarma MLA ya, montri porjonto melar mat office o buja khaije. Ebong ang onek somoy borok ma saka, khangar robomwi jokhon bo treatment khaina thango Kolkata o, bui bono swngkha bo, "Da Ogur, tam bwtwi bepar, tangwi nin khangar robomjak?" hwmase, aro minister quarter o boroi buphangni bola swgo, aboni bagwi se robombo. Abo bwtwi bola swkhna babaisa simi robomjak. Bola ba joto jagan swkhang ble. Omo wngkha Communist Party. Kuno borok oro Samir Deb sorkar kwthang tongphuru sob Samir da jani. Samir dani elaka nai nai di. Bin Khuwaio Gonki hamna lama, Singnisora hamna lama, Jyoti Cinema Hall uklogo lama, chin mokol boro. Kukupita chin mokol nukliya. 50 bosor laijak rok se mokol nukliya. 30 bosor cherai rok bo mokol nukliya. Chwng ma uansuknai. Jara tabukbo Communist Party no sorkaro phaito tongjak tongnai, chwng norokno sao, kuani yongla tangdi hai te. CPM te 20 bosor bo Tripura o te phailiya hai te. Karon tabung cherai rok CPM hamjakliya. Mo CPM party ni golpo no khwnai doba. Agi jokhon TUJS dol Sixth Schedule sankha, aphuru borok sakha Assamer songe ontorbhukto chai na, chwng Sixth Schedule nangya. Ulo jokhon Tiprasarok dobon sakai dobon TUJS thangkha, aphuru khe sa amrao Sixth Schedule chai. Ha? Ulo Sixth Schedule TUJS rok twi phaikha, ulo khe CPM rok se mic thepai sajo Sixth Schedule chwng se tuo. Lasina dorkar. Nongni Communist Party ni khoroknwi MP, Khogen Das bai Bajubon Reang, adino Tripura se. Parliament o khe Sixth Schedule bill ni buta buti wng tongo, ar Tripura ni khoroknwi MP Tripura rajyo se, ar Bajubon Reang khai Raima Valley bwkhago, bini cultist lani se mwswi kok tongo bolongo thangwi aite. Bono sangbadik rok swngkha, "বাজুবন দা, আজকে তো ঐতিহাসিক বিল পাস হয়েছে পার্লামেন্টে, আপনি কি জানেন?" "না, আমি তো কিছুই জানি না।" Ar yang Communist Party khe sai tongo, Sixth Schedule chwng se tuo. Tabuk jokhon nukha, bubagrani thamsani marino hamjagwi, hajar hajar lokho lokho Tipra, Wansa, Mugli, Thuruk joto ek wng thangkha. O saka Radha Charan Mandai chirikhogwi sai tongkha, "Greater Tipraland nango," hinwi hai se. Tago bo se nangjagwi tongsu hai se. Mo party rokno chwng ma sininai. Chwng vote ni bagwi simi phaiya takhuk. Norok ano kaham sio. 20 bochor age ang rajnoitik jibon. Kunodin National Party thangya koiche. Tabuk bo to ancholik dolon tongo. Bubagra jokhon saka, Greater Tipraland mangnai, chini hao chin sason mangnai, bomwi chwng joto Bijoy Rangkhol theke arombo khlaiwi, Bijoy Rangkhol tinta ST seat twi phaikha Tripura o, laibuma o bini kok swijak tongo. Rajiv Rangkhol chuktini ullekh chini songbidhano bo tongo. Ei borok rok tini bokhorok bomwi chwng jotono hwnkha, bubagrano chini thinang, bubagrano chwngno phiyoknai, ebong Greater Tipraland tubui phainai. Moso thansa. Ar borok karo se, takbo Manik Sarkar se horo BJP, Congress eba juda juda bodolno kirijagwi nok bisingni nongkhorwi horo susu sutwi yapai. Bamtwgo bangsa sutwi tongkho. Ar oroni CPM rok khe tak ba salai tongkho. CPM tei waisa phainai. Biyang twi phainai. Jambura twi de phainai na Tulasikok twi. Biyang twi phainai ba borok. Phaina lama kwrwi kha belai. Jekhane meeting khaina thango aron rifrik jago. Ha? Kuno bwthakna se jaga kwrwi kha CPM ni. Rifrik jangmang, rifrik jangmang, bwslai loklai dokhai. Je koyekjon tongman borok bo hwnkha, tei le khabrum maliya, Manik da ebar jai giya. Ang tei o dolo tong maliya. Ha? A bodol phaiya, Taklai Maharajani boktobbo, Tripurani somosto buddhijibi borokni boktobbo, Tipra Motha taklai 34 theke 38 ta seat kobja khaiwi ekok songkhyagoristhota labh khainai. Ar nishchit bhabe taklai are khwnai sil sibai gasa bokhorokni tukya kaisa tongma abono ta kirijai. A tukya abo ahaino o tam sengama abono khwnai blap blap kwraimani kaisa tongle tak pora ruk. Abo jokhon nungni abo taklai ahaino blap kagwi thangnai. Wananan kwrwi, tobe chwng ma koi o amchaini borokno, eto sikkito borokrok, mokol nukjak pajak borokrok, tangwi norok aro tongna abo lachima singchai. Khwna jokhon Tipra Mothani sorkar wngnai, dopha jokhon poriborton wngnai, agok thangnai, tam sanai norok kwbang kok sanan tong, kintu Nirbachon Commission ni guideline onujai chini 4:30 jora boktobbo chwng rimano, chwng a time no encroach khaiya. Anaros symbol, chini Tipra Mothani symbol, a symbol bai no ang bataio, norokno ang kobogo, o anaros symbol o vote rwui, kwbang vote bai kwplai khlaijabai di, abswk kok sawino ang ani kokno mwthak seno, Tipra Motha eglok thung, Bubagra eglok thung. Mo Bidhan Sabha nirbachon agini swlai tei kisa juda wngjago. Agi khai hoi CPM no rokha khaina bagwi vote rwo, hoi CPM no mechenna bagwi vote rwo. Kintu taklaini nirbachono khai chwng thangnani, chwng dophano naraknani, hano naraknani bagwi se thansani mario anaroso chwng vote rwlainani abo ma kobogo. Norok jotono sibai. Tiprasarokni halok hamliya. Nongo para hasik kuchugo phai naikai. Nong oro bahai khe boro twi rok khurlai, bahai khe nwnglai, ang aswk khobor mansukya, tobe tabuk twrwk twrwk mannai hai se. Twi kwrwi abo to sioi. Masing jora hwnkhe nwngjakna twini problem wng thango. Kheto awaro to twi kwrwi no hai. Bwsa bwtwi bangwi phaio. Jagano to rubber hai sotonwi phologwi bo manya hai. Kintu bigyan bai jagano bo phologwi mano. Agi ek phosol khaiman jagao chwng tin phosol khaikai ek kani jaga tin kanini soman wngo. Kintu twi kwrwi khlai maya. Thangnai bochoro kaisa mai bwchwlwini kok ang porimani. Ang khub chomotkar wngjak hai. Matro 18 din baino ali sarwi mai kai mai rai twi mano. Matro 18 din. Chomotkar abo. Ang abai jora jora goni naio chini 15-16 kani maini kheto tongo. A maino twi bor phaikhe ba 18 din se waisa rai mano hwnkhe. Bosoro 12 bar jodi phosol khai mankhai, ang hai gwnang ba tos tonglak le hwnwi jora jora uansuk manai. Mo bigyan. Desh poriborton wng thangkha, jora poriborton wng thangkha. O amchaio kwbangma ani classmate rok tongo hai se. Hostel o agi tonglaijak, tokbak phillaijak, Dilip Babu song bai agi phung ICC football thwnglaijak, kwbangma borok. Jora poriborton thangkha, chwng jokhon Khowai o pori phuru telephone budukni telephone phansa kwrwi hai. Tabuk khai nogo nogo TV paimiya phano ontoto ekta mobile ma twi lainai hai. Bihikni thani bo mobile, bwsaini thani bo mobile. Nok gana buini nogo chuangna thama se bihik ar thang nus nungliya mobile no se phone khai nungo. Phaisi de. A jaga thang sogwi khai. Jug poriborton wng thangkha. O jug poriborton thani borokni, chini borok biyalo klai thangkhai. Yang rojgar khai kwrwi mobile khai pailwi ma tongkhai. Agi nugo chwla bwrwi kailaina hwnkhe swngo chwla tam khai. Tabuk kha phan swnglailiya hai. Chini somajo chwng hai je ma swnglaio tabuk. Chwlani buma bupha le tam khai hinwi se. Ha? Buma bupha chakri khaimano se bwsa chakri khaimani soman wngjaklai ma kailaio tabuk hai. Aro thangwi chwng tini bwchajak. Bharatborsho o proitek 1 second o charjon cherai achai, abo kom kok? Mane 1 minute o ya, 1 second o se charjon cherai kha kap phung hai. Aswk borok achai. Agi desi tok chao. Ulo kha tok kuphur phaikha hai se. A tok kuphur sin se tabuk kusu kulok lailiya hai se. A tok kuphur abo tam ba, abo desi tok bai sikrukno mix khai swnamma se bwla abo. Tok kuphur mane abo sikrukni bahan tongo aro hai se. Nok nai nai di tok kuphurni chal cholon, bini biya. Bo 3 kg phuru se toksa cherai se abo 3 kg. Chik, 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 se wng wai se. Kok kok re kok wngna khe 25 kg rok wngthung broiler hai. Kintu aswk khawa sabri tongmanai hai. Jug poriborton wng thangman jaga Tiprasarok tini tongthai chathai chini kwrwi wng tongo. Chini tongthaino bui sek paikha. Agi norok sio, Khowai sohoro Anando Ashram cinema nainai oro okra rok kwbangma tongo. Matinee show, first show, second show hwnkhe aichuk tokla kochigwi. Chini oro 1 koti 30 lokho borok, 1 koti 30 lakh rang twinai bo tongo chini Ananto Babu hai. Aswkjak. Thuna nai mang society kaisa. Meeting o se muktwi lai tongso, porishrom bin bo hai. Dophano narwknani bagwi chini bwsa bwtwi busuk bwsarokno sthayitto thikana riklangnani bagwi deshni hani bubagra soyong Maharaja bwsai tini dol gothon khai ma saka, chwng Tiprarok chwng thansa mangnai. Abo kom kok ya. Raja Maharaja borok rok rajniti khaiya borok. Bo ma sakai je raja. Ani ma montri wngkha, kun khlai maliya. Ani bupha duibar MP wngkha, bobo kun khlai malangliya hai se. Tangwi maya. Bwrwi phang, buphang tola, tei kunu buphang achai se maliya hai se. Buini bwsa aswk khe kolobwi paikha chwngno. Chwng tei bwsai se maliya hai se. Ta borok bai walai bulai tanlai tongnani abo kok ya hai. Chini chwng buini bui, aboni bagwino kintu Greater Tipraland ni dabi kasai phaikha. Bui onek borok bujiya, Greater Tipraland tamo? Abo chamani awan hairok wngjaknai bo tongle baksa hai se. O haswk besero meeting khaina thama se Greater Tipraland ni meeting phaidi hwnkha ba awan chajaknani meeting phaidi ma tei tam meeting phaiman kun masaya hwn swngnai bo tongo hai. O Greater Tipraland abo kaisa rajyoni dabi. Abono twino chini party hai. Bubagra jotono kobogo Tiprasa thansa wnglai chwng chini mo hano rokha ma khainai. Oro kebo kwchak liya, kuphur liya, chwng joto thansa khlai, taklai Tipra Motha Bubagrani bodolno vote ma rwlai. Ebong ano chongwi rohorkha. Norokni poja ma hornai ang hai. Greater Tipraland to tongo no hai. Kintu nong poja bo tongle tabuk no oro phai sao Tapos ni bihirok jibit lang thangmani thwi se kwrwi kha abo bithi pai sana nango abo sar kisa bebosta khe poja neta mane poja ma hornai khwna jidi pai kha hwnkhe norok sanai chini oro kheta oro twi kwrwi abo bebosta khai rwdi ani bwsa chakri maya bono chakri ni bebosta khai tongmo poja no o poja no horlaina bagwi borok ma chonglaikha. Maharaja Saichung to total dophani poja horwi maya hai. O poja bagwi horina bagwino oro Animesh Debbarmano nwng horwi sidi hin rohorkha. Ramchandra Ghat to Ranjit Debbarma Tiger Force ni agi president bono chongwi rohorkha hai se thanik nwng aroni Borok rok pojan thang rujui di, horwi di. Norokni somorthon nango. Norokni somorthon bai chwng jodi chini muchungmani, chini asai tongmani, chwng to jotono asalai Tripura jotono sao taklai hai Bubagrani bodol 34 theke 38 ta seat dokhol khainai ebong ekok no taklai Tipra Mothani sorkar wngnai, abo bui jotono salai hai. Chini o Asarambari o tini ang siya nong oro borok pha phai oro CPM rok phai tongo hwnwi kisa misa meeting khaina rok phai hwnwi khwnao hai. Kintu CPM misi kasa twi chajak ting thang kichu kwrwi khai. Charidike Tipra Motha, Sriramkhora theke Chamu Bosti porjonto Tipra Motha, Tipra Motha. Oro masa musu chwngno kebengnani bagwi borok rok tongo, kintu Bubagrani bodolono borok kwbangma tabuk somorthon khai tongo. Oro onek borok norokno phai bujokna chesta khainai. Chini CPM tei waisa phai tongo. Bahai khe phaisinai? CPM flag se kairakliya hai se. Bagan Bazaro wansa CPM khainaino ang gari bwthagwi swngmani, ki Porimol flag flag lagai tanani hin swngjakma se. Tini horo ekbar chesta khainai hin se sawai. Mane borok sal kwthang kwthang flag se kairakliya hai se. Hari ite kita kotha, ki kau tumi? দিনের বেলায় ফ্ল্যাগ লাগাইতে পারো না, hin swngjakma se. দাদা, আমরার কথা বাদ দেন। Chini agini mukhyamantri Manik Sarkar nokni nongkhorwi se swtwi yako, takbo bamtwk twi se nogo horo swtwi hwnwi kirijagwi hai. A CPM bahai khe power o phaisinai. Ar chini mo haswk besar rok khe bok thokjago hai se. Oro to aswk phaiya ble khobora khobor. Agi 2003 salo puila voting machine bai jokhon vote wngo, ang muitu tongo, ang bo prarthi aphuru. A bosoro ang puila MLA wngo. Bujogwi tonbai kha ble haswk besar rogo. Ang haswgo meeting khaina thamo se tamo blai lai ni o vote rwkhaiba current se short wngnai himla aro hinwi sao hai se. Bujogwi tonbai khai. Tei dolsan saka chwng pura Khowai CPM party office o tongwi TV o porda nukjak tongnai proitek nini booth center o camera chakjak, sabo samno vote ri kintu chwng aro nai tongmani sai se. Onek borok vote se rwrakliya hai. Ahai klai chwng Tiprasa rokno nangya sokya kok sai kintu borok thokok thokjago. Bini bagwi oro tabukni chini je sikkito cherai rok, 18-19 bochor, 23-24 bochor cherai rok, borok kintu sikkhai sikkito, borok tabuk aptwi rokno biswas khailiya. Nwng sainai de, a bolongo ta thangnai ang burasa tong, borok burasa tong hinwi da twi rutuknai mangse tabuk hai. Borok no thokok maliya hai. Kintu chwng thokok jakha, chwng buka hai se. Chwngno agi tam khe thokok paiba bwrwi rokno hai se. O Sonkhola o Dosor Deb bwsama jaga Sonkhola. Uncle nong constituency de. Nail polish bagnani hinwi se bazar ni sida kom dami nail polish pai jonosobha khai CPM hai. Ha? Tangwi chin meeting khe borok bangliya. Tangwi bong aro kaso ho ho hinwi ulo kus khai ni mani. Poddo MLA nail polish twi phaio, bwrwi rokno nail polish bago. Abo kom kok, bwrwi rokno 15 takani blouse, 500 ta blouse bagmani program khai porjonto borok Tiprajwk rok thokok. Kintu o khwtwng mothangni bai, kuai chara phangtam bai, chini bobishyot wngno ha se kwrwi khai. Bini bagwi chini manthai, chini yaphao klainani chwng kuai phangthamni bagwi tak lorai hai. Chini lorai 40,000 chini cherai rok chakri manthai tong hai. Tini abo rijak ya hai. Bubagra jotono kobogo vote rwdi. Police kwrwini cherai rok kwbangma beyam teyam khaijak cherai rok tongo. Ha? Chini Tiprasa khe figure kaham kwrwi di bai. Ang ma saka ble Delhi thangphuru hai se. Delhi o Amit Shah bai meeting phuru ma saka hai se. Chini Tiprasa cherai rok bwswk phan. Hadul khita masa ga pungri ri mano masa masa hai se. Ha? Aborok se police military khainani kuno sujug maliya hai se. Thampui swk figure twi se bok se police military wngmano. Arani khai hadul khidar ma se thaisukno agi sabo buphang saka kaui charai rok khagwi chaba. Hadul bai khitarwi no khiklai cha ta hai se. Thik na bla bo? Nwng buini bwsano sala abdi khe khai dino o mak gure partam nani chanai. Borok hwnkhe o wa o se chekra ri se. Aro se bag khasiwi sabo na khlaiwi. A bag bisingo thaisuk klai khe se borok chao. Ha? Aboni bagwi Bubagra miyani jonosabha o saka, chwng khomota phainai ta uanadi, ebong 6000 chini jubokrokno chwng police o ADC police swnamnai chwng nai. Omtwi siddhanto rok CPM khai borok khlai malangliya. 25 bochor, abo nage 10 bochor, 35 bochor, tam mankha ba chwng. Hano kwma khai. Jotodin CPM sason wngkha, police camp kuplung hai se. Ha? Kuno somoi haswk ganan borok rok. Kokhono Sushil Debbarma ma kharkha, kokhono Ajit Debbarma ma kharkha, maliya bwle tongwi hai se. Cha gwnang nwng gwnang borok para tong se maliya hai se. Ugroponthi phai berai thang, swdwi thang bo, nwngno ugroponthi nung tuo, rom twlangjago hai se. Kok bwtharjago lama o hai se. Nokmo haswk gana tongnai rok tei bugi khai. Norok ba bolong bai bo somosya, police bai bo somosya borok sai. A jibon koidin chwng banchinai. Bini bagwi taklai chwng 1500 o vote rwui Bubagrano chwng bini phanno kwrak ma khainai. Chwng jidinai Asaram bario chwng guri sai mankha. 15 theke 20,000 bebodano chwng jidinai. Mo kamini borok rok bo o kok kubui, o kok kwthar, o khwnatok kokno chwng pirnan muchung. Aboni bagwi phailaijak kha. Kwbang kok ang saliya, ang sio norok jotono bujio. Boyosko borok tongo. Bata barinan kok saka takbo. Sabo bata se kwma bai se ultai. 1,34,000 pura puri chwngni bata chai berai rikhai. Ha? Kwrwi kha maliya nai. Ses, bata paikha. Nini rega sromik rokni 340 taka khaina ko. Boron 340. Tabuk khe dino tin bar, char bar photo buwi akai bai kha borok photo bujak mang hai. Ha? Abo to sorkar. Kaham sorkar, chwngno nainai sorkar, chini muchungtwi sorkar tubnan bagwi chwng 1500 vote ma rwlai. 1500 symbol nong oro phaikha na. Khasi di bujok di. Ar vote ni beparo ang kaisa kok sana muchungo chini Uncle Ananto bo saka. Ekta, 12ta ekta ni pore khe machine nosto wngmani chwng nugo. Chwng BJP ba kuno bodol no vote khokna te chance riliya. Phung aisri chiri no tukui thangwi vote rwlaiwi machine nosto wngma age no chini vote no Tipra Motha ni pokkhe, Bubagra ni pokkhe kuplung khe chwng tonlaini. A dino salsa phungo mai chaya phano kuno wngya. Onek borok upobas rok tongnai tong le hai. Protyek robibar din bwrwi rok kwbangma no mai chaya tongo hai. Ha? A din salsa phungo mai chai dibor chai linai chwng hai. Bwsawi norok kaham khe vote rwui o voting machine no chini vote sogwi nani. Omo ani kok, kwbang kok saliya, nokno belai belai hambai. Khorang bo kwrwi khai se. Mo twi kisi sano no tin din nangani hwnma hai mo khorang bai no tei 14 tarik jora tikilaina nangnai. Belai belai hambai jotono. 1500 vote rwui kwbang vote bai kwplai khlaijabai de o kokno kobogwi ang ani kok mwthak sini. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Mo elaka agi chwng cherai phuru rogo phaithak bai yang hai se kheto awaro hangraini jorao berai ma thangwi hai se. Aphuru mutwi sorok bo kwrwi chikon sa lama hai se. Amswk jora twi siwo nongmo para theke no haswk chengo hai se. Tabukbo khub besi poriborton wngya komo. Teibo saka thangkhe nwngjakna twini problem tongnai. Tukunani twinibo problem wngmano. Kheto oro twi kwrwi, bwsani chakri kwrwi, Bat rugi, bat beram manjak, doctor bai chikitsa khainani puisa kwrwi, mono borokni jwngjalni kok. Chini Tripura rajyo o mo chini ha tongmani chwng abono pogwi thangkha onek borok hai. Nongoro sipai kwchamrok rajani totong ang siya hai. Tobe sipai kwchamrok thwimang thwimang thwibai khai chwng cherai phuru sipai kwchamrok Shanti Sena no left right phwrwngrok kwbangma tongo hai. Lekha pora kwrwi phano left right hinmaya, phuit phai tini porjonto mwthangnai tongo parade. Pai bai jakhai. Rajani sipai wngwi Ditiyo Biswojuddo o Burma desh porjonto thangwi chini rajani senarok juddo joy khaimani itihas chini tongo. Kintu thangnai 75 bochoro Tiprasarokni halok sitramang sitramang chwngno slogan rwkha, wansa kok to bujiya agi. Ani mani bupha dabura Dosoroth Deb bai khub agi ekjon kormi ni leader hai, Dosoroth ni kormi rok borok hai. Uklogo slogan rithani borok bujiya, Inklab Zindabad, abo cheng phaikha phai Communist Party rok. O Zindabad no borok jinga bubar se khna tongnai. Inklab Zindabad ne jinga bubar, jinga bubar hwn thanglaikha. Tamni bagwi ha kwrwi rokno ha bagwi ridi. Udbastuder punorbason dao. Chini borok aphuru kok wanjwi bujiya ble. Udbastuder punorbason dao no hoito ba chajak khna Tiprasarok ha-o tongma sorgo manthung ma pangya khna. Othocho tini kok wanjwi bujiwi a slogan no jodi byakha khai khe tamba ha kwrwi rok ang nok khai ang nok dokhol khai bai di ma chwla bo. Ani nok tlangwi thani, ani pukur tlang thani, ani elaka dokhol khai di. Udbastuder punorbason dao. Wanjwi rokno ang sao tini camera chakjak oro Nirbachon Commission ni sariban boktita nainai borok. Ang kuno beaini kok de saka. Wansarok kuno somoi andolon khaiya, takbo khaiya haite. Omo kok nwngjakna twi manyani bagwi, chakri mayani bagwi tini bo wansarok andolon khaiya, andolon khai sudu Tiprasa hai. Wansarok ha kwrwi orok uriwi phaimani Bangladesh ni. Borokni jaga mannan bagwi se Aidanpurni borokrok Dosoroth Bidya Songbai sajagwi himwi thangwi romphe chuwi thangwi horsa lamao thuwi Agartala sogwi tendino michilo himbo wansarokno jaga risidi hinwi sanan bagwi. Ha kwma khamle tabuk. Lal janda tubukha ha kwmai thangai. 25 bochor oro CPM ni sason wngkha. Aboni age 10 bochor, 35 bochor sason wngkha. Tam mankha Tiprasa kun maliya. Duniya joto police silai twijak buini bwsa. SDM office o habwi naidi, clerical chakri khainai buini bwsa. Chini khe manthai se rijak ya tongmang tongmang 40,000 manthai kwlai tongo. Biplab Deb mukhyamantri tongphuru saka, Tiprasarokni manthai 40,000 chakri ride. Wansarok sao, Tiprasarok mang manna jat chakri le ta ridi, manliya ble kebo. Har ha khaknani, rajyo khaknani bagwi NC Debbarma andolon khaikha, sabo thangya tong. Ani sinijak kwbangma borok tongo, Uttor Gilatolini khoroksa borok. A andolon no success khainani bagwi nijeni rice mill phalwi porjonto 45,000 rang Bormura thang tunwi rikha hai se. O ghotona. Tarpore tamo wngkha langta chungta wnglai nokholai phaikha. Nogno Tiprasarok nog nongwi ri khibiwi dabi khaikha deshni pradhan mantri wngthani je chwngno Tipraland ridi. Tipraland manliya jokhon Ang bai SP rok aphuru kok sai tongo, Superintendent of Police. Je dino IPFT rok tini uncle Ananto oro achukjak, bobo IPFT a dino. A dino borok jodi andolon rosaya kai, raidang chalan rinan tongmani police rok hai te, chwngni bono hai te. A raidang chalan no kirijagwi NC Debbarma kok thokogwi saka. Bo meeting nungkha aro haswgo hai te. Bo saka buino andolon ma uthoknai tabuk uthok sidi. Ne swngkha andolon khainai rok tangwi bo saka mankha hinwi sai rwkha hai te. Tam mankha Greater Tipraland manwi paikha. Hwnkhe bo borok tongthokjakha. A jora chini mo Ananto Babu, uncle NC ni gana bwsai saka bo kumui aswk thokogwi kok ta sadi kintu moni pap warnai. Ma saka nwng, bo saka bo bono NC rai. Ta sadi nwng mo pap warnai hai. Ha? Aphuru bo se ulta dom kinjak bo Ananto, nwng aro rajniti phwrwngna nangya hai te. Aro je borok tongnai rokno man khna ble yong chwng ma to, mon kho hinwi saka bo. Hwnkhe ba tongthok lai paikha. Tini 5 bosor lai thangkha. Tipraland to dure thak. Borok khoroksano jaga khom khom khai bagwi klangmaliya chini uncle NC. Ang tini oro rajniti dolni prarthi wngwino ma sao. Bini bwsajwkno prarthi khai khai chini hanok bukhuk Joyantino oro prarthi khai khai. Joyanti to bo agi rajniti bo khai hai. Ang uansuk naikha tini ai jugo. Tini ai jugo uansugwi naiwi omono ang bujikha. Age uncle NC no khai BJP rok rang riwi thokokha, rang to bon rujui nai nai bla aphuru. Ang prai somoi sao, borom gwnang Ananto Debbarma, NC Debbarma ni rang rujunai, hingke buitap sinai Debbarma. Rang bai NC Debbarma no BJP rok thokokha. Ar chini uncle NC kai Tiprasa rokno monkha hinwi thokokha hai te. Tabuk bini bwsajwkno bahaino BJP rok thos thokok sakho hai te. Takhe tam hin saka, "Are Joyanti, chinta ta khaidi nwng, rang chwng rinai tongo. Nwng sudu nini nwphani kok sadi tei kapdi tei khulumdi, nono bui hain vote rinai." Donorong sala, NC Debbarmani kok sawi, kabwi khulumwi tamo vote mannan tong? Je NC Debbarma norok siyana oro jubok jara tongnai rok. Agi land allotment committee tongo, jaga bagnani subdivision level o committee tongo. Neta rokno khibiwi kuno committee maya. Ekmatro NC Debbarmani revenue ministry kalono kuno jonoprotinidhi tong manglak, eta amar kotha na. SDM, SDPO, officer, borok se jaga bagnai, jonoprotinidhi jaga bag maliya. Abai maliya ta kebo? Ahai klai je kwlangmani, tabuk Joyanti saphuru oro onek jaga. Abo bono je phwrwngjakma kok bo abo ma sao. Je ani babuni khaibaiya samungno khaina bagwi se ang phaio. Hingkhe uncle Ananto swngo, "NC ni Asam bari tam khailangkha ba?" Hingkhe ano swngo, ang to siya ang sakha. Borok bo bwsa phaiya, oro bo tam kam bo khaikha, bobo samung bara tongkho, abo ang le siya, ang nuk nukya ang sakha. Bini bagwi chwng jara voter rok, chwng uansugwi vote ma risinai tabuk. Norok ang vote rinai, tam bagwi rinai ba? Ang se swngo nongnai. Tongthogwi vote ta rwdi. Nongni onek kam tongo, samung tongo. Kaisa khe bekti samung. Ang ekjon bekti wngani bo bekti manthai tongmani sorkar thani. Ang gorib hingani BPL card phan mangnai. Ang bura raja gani kuno ai unnoti kwrwi khai ang briddo bata pho mana nangnai. Abo bekti manthai sorkar thani aite. Abo kuno kebono dormo ba khaina hana nangya, aboni manthai aite. Tei kaisa dabi tongmano nongni pal miliwi o parani bagwi dabi khaimano norok. Chini mo parani lama hamya. Mo sorokno kaham ma khainai. Belai hacham kuchuk kana nango, tang khlai, soman khlaiwi. Kaham khe chwngno sorok ma rwnai. Tiprasarok sanna rwna nangnai. Teibo nongni bekti sarabo sarbik elakani bagwi nong santhai tongo. Chini kheto awaro chwng masing jorao twi maya, mai bor maya chwng. Buini awaro phlai phlai twi tongo. Tangwi chini Tipra bwlwngo kwrwi. Are nong awar to pokthana ang achaimani, ang tormani chukidar awaro se tinibo twi kwrwi kho. Chwng abo adai ma khainai. Magna vote kebono ta risidi Tiprasa. Greater Tipraland chini dabi. Bubagra so chwng Tripurani lokho lokho borok dabi. Chwng pal mili sabo ma tikhlainai. Kintu khwna thwina hwnwi tini mai chaya tongkhai. Khwna thwima khlai tini thwi painai haite. Greater Tipraland logi logi chini kwbangma manthaibo tongo haite, a manthaino bo chwng adai ma khainai, chwng sanna rwngna nangnai. Kwbangma bwrwi rok ano sao, "Sir, ta pokdi chwngno, donono ang muituno khaikha daily, tam wngnai nini?" Ang swngo, ano bwrwi rok Sumbar bazaro bwrwi bodol dolma dolsa sao, "Sir bai special kok tongo." Ang wana khable, bwrwi mang da khe bwrwi mangno. O, aswk bwrwi palo ang chwla saichung. Tamo special kok saran kha, kini sro sro thangkha asukha. Samale to sadi nong kok male, "Sir, chwng jotono vote ri rohorkha pok thamwi, nwng chwngno ta pokdi do," bisi bisi thaijak sao. Aswkno, bai aswkno sao. Chwng sanna rwngna nangnai. Dabi sanna rwngna nangnai. Ang norokno daily balai tongkha, phai norok bai chuwak nwngo solai lai rwchablai tongkha. Ar nini oroni kheto oro twi kwrwi sorok kukuk. Nini bwsa chakri mai a kok khangsa saliya. Nok handa neta hinai. Baksa vote ri ble, ang agi Ramchandra Ghat o vote bwsa phuru, Animesh to vote riya, Animesh kirtono phai kham tamya. O Poddo Kumar khe phai buini sadi bujono kham tamo bose kaham, ni vote rwai se. Rwlai rohor kabla kham tamnai no, emon tam kha kham, tammang tammang, nini khislang khusung tamwi tak nogo achukjak hai. Kichu kwrwi hai. Bini bagwi neta bo hai neta chwng ma sainai je sanwi twi phai mannai. Ang ani kok samai, Tripurani protekta jagao, protek constituency o chwng amtwi neta bachai ma khainai. Je neta elakani manthaino segwi twi mannai, sawi twi mannai. Ang buphang thundan vote rina, buphang thunda bo bwsai tongnai te, sakha, "Oi buphang, na nang ni naro hai siri." Bo tam tubnai nin bagwi? O kok pilaina bagwi se, chwng tabuk Tipra Mothani wngwi norok bai kok salaina bagwi ma phaio. Tei kaisa kok. Tabuk CPM, IPFT jeswk bok chesta khaito taklai Tiprasarok borokno naharliya. Akaijak. Wak bahan se salbrum brum chakhai. 10 din pore khe, uff, tini chisi rok phano sidik ni ma noi. CPM onek naikha borok hai. Ar BJP, IPFT 5 bosoro abo hai thokoknai dol ha saka a sai khna. Ang sini se chajak kha aphuru hai te. Miss call rwkhai se chakri wng sinai. Oh, chwng ri maya, chwng le malang ya je mannai pha mansi tung, borom risi tung ni ma hwnkha te. Kuno full call pha se rina nangya, miss call rwkhai se chakri wngnai tongnai. Tamo wngkha, 3 mas pore khe number se kwmai thangkha, abo kwskri kha number. Dor kwlwilai vote ri rohor kai. Montri chakha, kebo upo mukhyamantri, kebo mukhyamantri, borok kichu maliya. Bura buri chirong bata barinan kok. 4 bosor da busugo saja sasti ri tak bari rikha. Emon babe bari rikha, 1,34,000 bura buri chini bata batil khai sibka borok. A batil khaima rangno se je batil khaiya rokno bari rikha. Abo bo tei masani bukhukni mai segwi tei khoroksa rima swbla bo. Abo bari rimaya hai se. Teibo thokai sabaikha, tawana de rega khainai rok. Tabuk khe nongni Mojuri 340 taka wngnai. Tongdi pocket o dawi kichu kwrwi hai. Tabo bariya khoi. 100 din bai de wngo, 200 din khai rwnai bochoro. Kamla se tongkhorliya borok, buini nogo samung tangnai se kwrwi kha. Thanglai kha bole dwr kwlwinai, kichu 200 din kwrwi, tini oro bo regani samung rwkha hinwi chini youth rok sao. Duita ward o de tinta ward o khe rijakya, oro khe rilaikha phungai. O rega 100 din se thik moto khlainai niya, tak bwrwi rok sao. Abo abo bwtwi wngkha BJP phaimani pore, kam khaina thangma se phungo waisa photo buo, dibor waisa buo, sari photo bumang bumang chemai thamai kha bwrwi rok hai. Absani da photo bunan nang. Abono sorkar, abono susason, borokno jontrona, birombona khai kosto rinai, abono sorkar. Bini bagwi uansuknani jora sokphaikha, chwng chini thansano se ma torjaknai. Agi chwng thansa kwrwi phuru flag ni obab kwrwi Tipra bwlwngo. Abono Bangali porjonto phai flag kai phaio. Boroni Kornodhon Chakma rok ni, Sneha Kumar Chakma rok ni, amora Bangali party ni bwsa phai. Kintu chwng tini thansa wng thangma bai Tripura o chwng khorang kwrak khai sai mano. Taklai eka Tipra Motha 34 ta minimum seat dokhol khai sorkar swnamnai chwng. Omo chini kok. Pura bodolni taklai khomota nangya hai. Wansa porjonto Maharaj no hamjagwi, Tipraland no hamjagwi, nini thansa no hamjagwi, nije shohid wngwi thwi tong phai hai te. Tor khna khna bla. A wansa ki wansa ni bagwi lorai khai de thwi ba. Chwng Tipra rok ni bagwi kha nangwi thwima se bo hai te. Tini wansa neta rok boktita rwo. Chwng Tipra ni bagwi chwng wansa se thwio. Nok Tipra le tang kubun bodol khai ni ri lai te. Usang Pabia Chorani chini khoroksa candidate. Norok borok tangwi tak kubuni bodol khai tong. Tipra Motha se nok khaina nango. Chwng wansa rok porjonto kha nangwi Greater Tipraland no hamjago. Norok borok tangwi tak bo CPM khai tongo. Tangwi IPFT khai tongo takbo proshno khai. Tini chini thansa no kirimani BJP ni soriwa hap thang. Norok khna khna miya Bharatborsho ni Swarashtra Montri Amit Shah phaikha. Dui din election prochar khainani bagwi 6 tarik bai 7 tarik. Borok kwrwini bagwi thamchi tungjagwi miya thang paikha phai. Tini hwnkhe joto cancel. Tini khaiya bo. BJP si paikha se BJP harinai. BJP ni kun sorkar wnglak. Taklai Tipra Mothani sorkar wngnai. Arwng Asarambari kendro o. Tini prai chini 7 din procharo chwng sio. Tipra Motha wngya wngya hambano 15 theke 20 hajar vote ni bebodano o Asarambari kendro kwplai wngnai, chwngno kebo hari rimaya o kendro bai. Kintu aboni bagwi yapha tamma to thing tongo, mari asolo nai vote ma rwnai. Lekha pora khaika kaham no hai se, porikha nino khai. Abo hai wngkha bwle chwng boarding tongphuru rok hai. Sida porikha naikha, o porikha. O porikha ni salo khe boro se yar khana hinwi thangwi. Porikha se riliya. Nwng bai khe porikha pass wngnai ba? Aswk hopung lai porikha, sai se maliya wngne, saka wngne. Ha? O porikha ni phana biyang thang Kishore male yar khana thango. Bo pass wngsinai te. Yapha tamkha somorthon khe khe thik tongo, vote bo ma rwnai. O 1800 mari o vote ma rwnai hai. Abo khwnai nai di. Desh berai buini kwbangma kok khwnao se. 1800 mari o ridi khe bo 1800 sinjago sinta aro thangwi pungjak hai se. O, abo pusu pungya ble. Ang bo thangwi guriwi nai tongma jora. O ano sao pusu pungya ble abo sinmani. Aro ya ble abo. A 1800 ni borabor yagra bwkhago butam tongo, aro se sinna nangnai. Abo pi khe pungna nangnai hai se. Aborok ano vote di ang talka hai khe sinnai rok nai abo. Abo hai khe vote rijak tingkhe ano vote ridi. Ang abai sarakliya, ano vote ridi hwnwi hai se. Ulo ano de thang rutuk tong aro hai se. Biko chini prarthin mwkhang kwrwi ble hwnwi hai se. 1500 mari o se. Nai kaham khe vote ma rwnai. Abar 1500 vote rwkha hwnkhe 1500 ni slip khlainai hai se. Omo muni kothok kok no hai se. Jara, jara norok mokol nukya rok. Mokol nukya borok rok koprom twrwngwi ta ridi. Abo kuai bata rutuk mano. Mokol nukya rok bo. Kintu vote rok abdi khe ri maya hai se. Buini arpha rijak ting thanai. Jara mokol nukya rok logi o borok tlang thang mano. Chini party ni warrior rok bo aro tongnai. Bwsa bwtwi no tlang thang mano, kintu aro proshno swngnai. Bwrwi no hwnwi swngnai, "Didi, koi vote diben?" Aro thang sarkar tongra bothi o rina hwnwi aro bothi se kwrwi borok rina hwnba. Abo ma sagunai, "Koi vote diben?" Ga anaros. O anaros kaisa le nok phwrwngma robai nai. Mo wngkha jwngjal ni kok. Chaya chukya borok rokni. Chwng Tipra rok bwswk le rwng bai. Bini bagwi boktobyo ni bisingtwi borokno ma bujogo. Ahai ta wngjabai di. Somorthon khaikha, bubagrano hamjakha, anobo vote rinai norok. Kintu kisu rwngma hai porikha ni age aswkha porikha, porikha din khe yar khana rok ta thangdi. Abo thik ya. Tei dolsa tongo hai te. Chamai rilai wngkha na twrwk twrwk thangwi hinwi. Yang khai jeng bai tabuk a 20 taka ni abo 100 rok bai khna le dan botolo. Yasi bai hai khe hor rwkha jilik jilik chwng le. Abo nwng lai de nai de budbar time lai bai ulo sijai se pai thangno hai. A dolsano ma sa hai. Nwng di cha di. Kintu puila vote ri paigra de. Tei thaisa kok tongo. Nini ekta mwtwi jora rogo hwnkhai no. Salsa ang Pramod Nogoro vote bwsao. Abo 2003 ni kok no hai. Ang MLA wngma bosor. Bortoli o abo Tiprasa wansa dui sreni borok voter tongo. Bwrwi chwng masa nokhor phaio. Ang swngkha, "Masi, vote disoni?" "Koi na babu," hwn sao. "Tangwi?" "Masi, voting machine bole brain kharap hoiche," hwnwi sao. "Ai tangwi?" "Kam khailiya abo, machine bole brain kharap hoi geche, mane nosto wngkha ta." Pibili bai. Tangwi o machine brain kharap wngba di borok. Abo kharap wngya phano vote khongnani bagwi onek somoi policy khaio borok. Bini bagwi chini polling agent rok nibo chwng training rwnai 14 tarik, orono phwrwngnai kaham khai. Plus chini oroni je voter tongnai rok, bishesh bhabe chini bwrwi charai rok. Norok 12ta ni age no 7ta, 8ta, 9ta o thangwi phungni maino chwng nangkhai 16 tarik February no chobani sal gosiwi phungo chwng mai chaliya diboro chainai. Norok tukui yakoi line rogwi vote ri paigra jaite 12ta nagi o machine brain thik tongsani no vote ri pai jaite. Mo ani kobok mung hai. Khobordar, mo hanang binang khai lab kwrwi, mo chini bubagra sama khlai diba. Last fight, mono paithak ni choba, mon pore te kwrwi khai se. Bini bagwi seriously bwkha bai chwng line o bwchawi kosto khlaiwi chwng vote ma rwlaini. Ar bura bwrwi se him maya jara tongnai rok, jara oro chwng sao, ang khai jubok nai rok, Bangra o Salman Khan hai khe balwi Bajrangi Bhaijaan sajogwi norok ba khora kompano tlang vote ma rwnai hai. Nok nukhna bole Bajrangi Bhaijaan bwswk borok kaham hai. Ha? Phunuk de adino Salman Khan wngwi nok koyekjon hai se. Ha? Ahai rok khai khaikha omo rok se thwr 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 kwrwi tongnai bo ma khlai. Bura bwrwi se rok bam tlang bai di vote ri di. Abo bo chini dai daitto tongnai. Takhuk tei bukhuk song belai belai hambai norokno jotono. Ang sio mo Hodrai kamini borok rok kwbang kwbang vote rwi ano symbol o vote ri chwngno kwplai khainai. Ebong ang norokni prarthi norokni